Ó báiyain, goto raitta manúic ziín Teknafottú ziín fargaráiye, Háñccuráttu ziín manúic tuillé, manúic ín sák gorí mari félaiyé, dhálar mazé lizaiyeré, Mog bagiré ziín gosá diyé, manúic ín sák gorí mari félaiyé. Héntu de asé fañs-só fuain dáigiyói de maincé añáráre hoól mari ehón zanaiyé, hítara de asé ehón hefazot nái, tará ekká de zoñlor mazé de asé luairiyé. Buijjó né? Onoráre añára rekóding hotú mazé tulí diyóm, ehóno ítarallá hotá soler, eçé fuañijja fuañijja, buijjó né? Te onorá fura duniyar mazé zano, itará de asé Mog bagiré manúic gosái diyé de híin, héçe añárar egana guccí báiyain bicí bicí asé, hás gorí añárar báiyain bicí asé héçe, híin beggún mari félaiyé, buijjó né? Híinor sábut asé, beggún sák gorí fañçar fai mari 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 félaiyé de Mog bagiye. Ruáingga ziín gosá diyé, RSO-ye uggúa manúic edde no raké, sák gorí mari félaiyé manúic ín, manúic ín sák gorí mari félaiyé, uaccá, uaccá. Onorá de asé fura duniyar mazé Ruáinggar hana hana foóñsai do kilip ín. Fura duniyat foóñsai do, BBC News ot zoldittú zoldi ín zanaitá, Rezauddin na Thongkingga edde, baade de asé Nesolinga, itará manúicoré zunusait gorédde fura duniyar mazé zanai dita zoldittú zoldi. BBC News or mazé zanaitá, hóbor gan ekkána gorí zanaitá toratori. Manúic beggún mari félaiyé Mog bagiye, manúic ziín hailla fogoru fargaráiye diyé, sák gorí mari félaiyé. Arkanottú ehón hoódde hoól mari aré, sák gorí manúic ín mari félaiyé. Fañçar fai mari mari manúic ín mari félaiyé, guli mari mari. On murar bútore lizaiyeré, Rezauddin na tará thiañ háiye de. Manúic ínoré taráre 50,000 manúic diya foribó. Héen goiyaré, de asé itará añára Ruáingga koumor cánti no saá. Ruáingga juan fuain beggún Mog bagiré diyaré, Ruáinggare mari féledde, Ruáinggare wotón sára gorí féledde, Ruáinggare ettefak báñgi féledde, duniyattú Ruáinggare hótom gorí félibólla itará thiañ háiye de. Fura duniyat ki cíyar gorí do kilip ín, hótti zon zonor hana hana foóñsaban gorí do. Zoldittú zoldi ar seton ói zogói manúic, gúmal no táikko, kemor mazé hórtal goró, RSO-r biruddé, kemor mazé hórtal goró, kemor mazé hórtal goró, fura duniyare zano, dimand goró, lekaleki goró. Mari diyé de Mog bagiye, gom laiggé né ya? RSO-r háñki Ruáingga ekkán hoó, e masudar kore, RSO-r kukulinga masudar fua. E kukulinga lombor gotá ali diya, esta báiyain more. Eçé RSO-r fuar ekká gori añí uzu gori. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keén asó, ador báiyain, gom asó né? Soya, hálot soya, hálot soya. Hálot soya. Hálot soya. Eçé RSO-r Mog bagir fuaindóre, Mog bagi masudar fuaindóre diyóre, e Ruáinggar fuain mari félai de soya. E soya Mog bagi loi zai mari félai diya. Hodún fuain mari félai soya dóri dóri.